Iti sa bali pa nga bangir, iti damag manipod pa lang iti nagdudong mga kwerpo ti pulisya iti probinsya tinga Ilocos Norte, babayan ti police reports ni Idol Dennis Gabriel Alipio. Amen teman, iti sa saaden ti probinsya tayo, kumusta iti nagpatnag 24 oras. IFM News. IFM News. Police report. Idol Dennis, good morning kami. Yes, good morning, Idol Bernard. May samanen nga drug suspect. Ito babaeng siya drug bypass operation. San laeng nga droga tinaalasing kuwana, pati paya paltog. Iti mismo nga barangay 28, iti Tirat Kilawag. Siya suspected aktuman di 28 nga awalan ti asawa ka naging dagmat iti iliti Salsona. Iti report mo po ti PNP, di police ket napili babaen iti may pakulo pa naglako iti Cebu iti napamarang bayar iti droga na alakin ko na iti umabot 3.10 grams na balor iti Cebu na balor iti 20,520 pesos. Sigon ti PNP na alapatin ko na iti mas nga homemade caliber 22 Magnum nga daan ti talo nga bala kingastameten na recover ti 1,000 peso bill unusari ti reto yung operation. Ti suspect ket ada sujar iti PNP Lawag ket mapilan ti reklamo ti Planglesing iti Dangerous Drugs Act of 2002. Una ti PNP tuloy iti panagtilita na iti bilang na drug suspect iti Ilocos Norte, daw pa lang hangin muna nga file of presence ta itaya laing na Calabes. Iti sa bali nga bangir, awan pa tinaangot iti PNP iti Ilocos Norte, nga dagiti adjudicatement iti protesta, panggipalang iti kumarkaro nga korupsyon. Yung sigon iti PNP, ada iti sa bali nga plano, en kaso lang, na mapasamak dati panagprotesta iti Nepal ken iti Indonesia nga grabe iti indapan ng road dati government officers pinapati dapat iti Prime Minister nga si Bibiag nakuurang pa iti asawa na nga si Bibiag kuna ti PNP nokas pari man at iti kasto nga kilos protesta iti pagila ng Pilipinas at iti security plan nga ilatag ti Philippine National Police ngem ti Ilocos Norte awan pa diti naangot ta nga gawag iti rally unlike iti other provinces ng Rugin iti paniwag iti rally papadala iti opisina ti DPWS na tumapay nga mangkondenar iti nakaro korupsyon at pasamak iti bukod tayo na pagila na Pilipinas. In short, Ilocos Norte kaya very silent kaya iti protesta pangit palang kaya ito'y nakarong korupsyon at pasamak kas mong mga iti Senado ken iti Kongreso. Yan po natin PNP anytime nakaradidan ng mga depensa na iti government officers iti pagila Pilipinas, iti Ilocos Norte, in kaso lang kadalagitan panggit na garamit iti panagprotesta pagpalang karati issue iti korupsyon. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aremen.